Puilawno chini kathang kablai kai tona hambairo tini ni op musang jarawo tini jeung saiman kha tini ni reading rok no teyei luk chapta 15 ni 11 ni simi jeung kuri jora porekhe nugo aro jeung pore uinekhe sawi mano khukta uinekhe saimano o diama morni jorao basala khoroknei bupha ni thanio thangai belai kheno borok koima bai bupha borokno rangjak rijak tei borokni jaga jumino bakna ni bagai basala song khorokni no basala kusu thangi buphano samani kokthai tei chung saimano o maiganang rungthumani wngkha chini langmao belai khe nangugo o diama morni jorao chungbo obai kheno chini bakhano slainani nango tini basala kusu sompati rokno bebak pharbaiei borokni rangno hanang pinang khlaikha bupha no saknang yangai thangkha tini nung angbo jorao kaitono saknang yawi kaitoni muchungtei kaitoni raida tei tongnani muchung yawi sungsani tongthok chathok o chini bwsakno tongthok rwui tonani bagai chung muchungo o chini bwsakle chini mungsa chukya aboni bagai kaitor bai thansake tongmani se kaitoni bwsangei tongmani se bo bini kwbangma hamari rokno manmani ulo bo trangai hanang pinang khlaikha tini nungbuda kaitoni a hamari rokno yachakmani ulo hanang pinang khlai tong wansogoi naidi tei a basala kusu a rang rokno trangai haksal jagao thangkha haksal jagao thangmani ulo borok tamongkha sanani nungnani problem rang paisa no hanang pinang khlaima bai borokni rang pai thangkha last paithago ba borokni thinango tamongkha ngkhe arang kwrui wngma bai borok sanani nungnani problem paikha basala kusuni aro tei basala kusu apro wansogui mankha bini nogo samung tangnai rok buphani thaio samung tangnai rok sereng rok chabaya nungbaya sapung hopung jotono samung nungbai kuprung risum kusung kusung bole apro wak adar charmani jagao se bo samung khlainani bagai baido ma angkha mathangkha apro bo basala kusu aipono nogo thangnani bagai kono wansokma kwriko tini sungbo kaitor bai thansa tonggai chini thanio kwbangma tongthokcha thokpaikhe kwbangma kaham chamung numung ba chini saksorai kaham gai chung jorao kaitor no bogui thango a basala kusu haikhe tei tamongkha ke a tongthokma chuno sarsa sumsugo kiklaio thimungni jagao se chuno tlango chuno kaham ni jagao tubuya tamongkha ke bo a wak charmani adano suda se bo masakha samani ulo tamongkha ke bo bini mungsa kwrui wngoi bini buphani aro haino hai kha kifirei phainani bagai bini thanio wansokmung phaikha tini basala kusu bo bakha kaham khe wansok phirei bini babuni aro phaima bai bini bupha bono lamsogui nakha phia bini babu salia nini rang biko nini sompati nung pharmani a rang rok boro nini yasdem rangchakni boro nini rupani mara boro nini rangchakni mara boro nini rangchakni kanjaknai rok biang thangkha nei bupha bono sungdiya arang rok boro tong sungdiya phia bupha bono haksaro tongmani nuhor kheno haksaro tongtei nuhor kheno botamongkha belai kheno tongthokjagoi bo apuru khasigei buphani thanio phaikha tei bupha bo bono lamsogoi nakha bono kungsa phano salia bono ulta se tei bo ham chakma bai bini kanmung chumung chamung numung haino hai rui bono lamsogo tini chini apha kaitor chung jesupano sumsok khlaidi bochuno joto jorao no naisingui tongo o jungjalni o problemni phaidi hnei phia chungse tabukbo phainani thangnani kaitoni thani khaki philani bagai tiar kwrui ngo kwbangma borok rokno aboni bagai khajani takhubuk rok chungbo o diama moni bisingtei chini tomung chini chamung chini kwbangma problem rokno bo chung change khaiei kaiton thani kha berawi surilayano chung kha kifil layano o jora kahamni bagai
Praise the Lord. Hallelujah. Amen.